Au, kebang mo zoro seng om haka tong thok mani bisingu phano sak sakna belai no mungsa suk jaga dak nang jak hake seng ma tong layu. Phiaba abo belai no wrong ni thinking, belai na chaya thinking, belai na hamya thinking abo ama hayu wan suk mungsin thani phaite kri. Tang hamale nung tong thok nani bagi si song jago, nung soi musangi tong na bagi si song jago, nung soi healthy ke tong na bagi si song jago, nung soi tamnai belai no kuchuk level of follow kuchuk level tong na bagi si song jago nung just ordinary haina srapsa tong thoka srapsa kapka srapsa tong thoka srapsa kapka ama ka tong na bagi ya always special ka tong na bagi always tai thok ka tong na ni bagi always abundant blessings bai ka tong na ni bagi si kai tur sung no chongo abuni ban kabang mo joro sung a meaning no kaham ke saime ni bagi srapsa tong thong mani yagate srapsa sung kablayo srapsa kaham mani samani yagate srapsa sung hamiani sailai firu ama haisin eng thai grei abuni bangani elambago galatian so sung nogo Paul Belaino khatori samani my old self has been crucified with Christ himself. Au sini joto tongmani sini joto hamya tongmani Jefferson Christo no siniwo au beba to kamai thangbai kya Jefferson Christo bai thansang a beba to kamai thangbai kya Jefferson a chaya nei sung agi siwi tongai mena a chaya Jefferson Christo no siniwo Jefferson Christo bai thansang Jefferson Christo no follow sung mano abo teisini thani tongya au belaino abo tamnai dosugui ke sinarone kamai thangpayo Jefferson Christo bai thansang abuni bagani it is no longer I who live, but Christ lives in me. Yes. Obviously, sin tong tok ma guys. Tanghin male, jengja tangi tong ora te jengli. Jefferson Christo bai thansang go, abo Christo sin bisingo pai shok payo. Abo Christo pai tong payo sin bisingo. Abo ni bagay no, jengja tong tok mani. Abo Christo tong mani bagi se tong thok jengje menei tong mani abo Christo tong mani bagi se seng menei tong abo ni bangin khabung thok te bu song we are very much special you are not a ordinary person you are supernatural champion person je tang mala Christo gthini mesen ka nini bagai Christo buzaka nini bagai Christo bebak no ruzuina ka nini bagai tam bagai nono champion ka tonani bagai nono wana ma singsan nai thoko tonani bagai nono tapnai belaino blessings bagai kuplongo tonai mani mongo tonani tong khona na sigita tong thokdi Christo nini bisingo tongo abuni bagai se tong thokdi guys tang hamale nini thani je kasam tong mani hamya tong mani shitra tong mani abo rosaina jaka nang tabok special se tangi special nga Christo nini bisingo tongo nang bai baksa tongo nono chuba phlaimong tongna musung jago nini joto samongo nono chuba wi thangna musung jago te nono pai flya langma ruwi nono abundant blessings ruwi always bobai khemang bondam tonani musung jago obose saimandi obonu tuise tong thudi